Preparasaun ne'ebé maka durante ne'e ami halo ona, ami buka oinsá para reforsa ekipa ne'ebé mak iha, ho kompozisaun jogadores ne'ebé mak iha, mak iha antes no mós ho ida agora prezente, tuir idades ne'ebé maka iha, por ezemplu, iha senior team, iha under 23, under 20, to'o under 17. Ne'ebé maka ninian schedule ba tinan ida-ne'e lubuk ida. Ne'ebé ami prepara tuir rekerimentu sira ne'ebé mak iha, ne'ebé agora daudaun la'o di'ak hela. Selesaun mane ne'e ita iha ajenda maka senior team, nia maka, nia kompete hela iha AFC qualifying, ne'ebé tinan 2027 sei hala'o iha Saudi Arabia. Ne'e nia ita grupu ida ho Filipina, Tajikistan, ho mós Maldives. Ita hala'o ona jogu rua, lakon ida, manán ida. Nia sei iha tan jogu tolu tan iha tinan ida-ne'e. Ne'e mak iha Outubru ita hasoru Filipina dala rua, hasoru Tajikistan iha fulan Novembru. Depois tuirmai iha mós schedule ba under 23. 23, sin. Ne'e mós iha AFF Championship ne'ebé sei hala'o iha Jakarta fulan oin, iha dia 15 Julho até dia 31 Julho fulan oin iha Jakarta. Iha Setembru iha under 23 nafatin, nia iha jogu ida AFC qualifying. Qualifying. Ne'ebé sei nia ita grupu ida ho Austrália, Xina ho mós North Maryland. Ne'e ita sei hala'o jogu kualifikasaun ne'e iha Xina, iha Setembru dia 1 até dia 15.